Adı sizi korkutmasın çünkü bekarlar ya da evlenmeyi düşünmeyenler de bu makarnayı yapabilir çünkü yiyebileceğiniz en iyi makarnalardan biri. Tavukların derisinin çıtır olabilmesi için soğuk tavada kısık ateşte pişirmeliyiz. Ardından tavuğun bütün lezzetini bıraktığı tavaya tereyağı, sarımsak, soğan ve salçaları birazcık kavurduktan sonra et suyunu ekliyoruz. Hafif çektirdiğimiz sosa kremasını da ekleyip biraz daha çektirdikten sonra kekik, kuru domates, limon kabuğu ve fesleğen ekleyip içine tekrar tavukları alıp pişiriyoruz. Dilediğiniz bir makarnayı haşladıktan sonra sosla buluşturuyoruz. Ardından biraz parmesan ekledikten sonra tavukla buluşturuyoruz. Mükemmel oluyor, mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun ve daha fazla için takip etmeyi unutmayın.